ngasi tang November gi tang 13 Nongmajing numitagi aikoina miyamgi oiba malom apumagi oiba club mera paibi adigi punamangna akoi ihau tawraga sumai tawdana decision warep ahum khak laujagi warep ahum dugi warep sungdugi manungda ahanba akoigi priority oina akoigi oil deposit sumaina akoina tingjinba haina warep laubadagi numitudagi akoina tingjinjakre tingjinjabaduda tingjinjabagi maramdi akoina akoigi point mari khakta akoina akoigi sarkar demand tawi ahanbada akoigi arm special power act akoigi expand tawraiba mafam singse tawbiganu adigi misam hatpa puki singse matik chaba chara pibiyu amaba haibadi maming mathabadi panjararoi hairiba midudagi hena mamal jamba mi kayama lamak hangda mangareba asigumba thamoi sokwa mayamse khangma ngamdabadagi akoina malomjida akoi kari tawai yaena khalubda ahama tarjeta akoi asidahida essential item manu chanjaraga su akoi afa katha khangdana akoi sangjanjarke beneba khongjangje adubu akoigi miyamgi akoigi mayam akoigi asoiba dakar oiba mayamni henjalakpa amadi higher authority na akoina tawjaribaje khangbirakpa sigumba maram mayamjidagi akoina koi ngasi koi November gi tang 13 Lebapopo numit asidahida akoigi higher authority ga akoiga yanaba ama porakpadagi sumai tawdana matam khragi oinadi akoi oil depot gi thong lonbagi kanoje akoi ngasidagi soje hangtokjare siare losi kari wari marasida akoigi angi kunba malong kunba akoigi tawale gajin gasang wadi sutu hakku ya ma kanoni mane kuki misam hatpa kati lo yaugre ko aduga akoigi neting nesina akoigi maitai da bu tawraba maitai da crime amu thoba kudakta neting da mai thabakse akoi maitai gi sanabi oin tawi maitai gi sarkar jina karamba sarkar no ngahan muksu akoigi neting yaraga so champuda ne ta hangami akoi swaidana ne se kudakta tingabanina akoigi tungomda bek hannana masakse asawo masa amazu oheleba adigi akoina tha amagi natraga ahungi natraga numit adukina akoigi net pet hakhiba mayamje akoina moina khudakta thingibe numitse akoina moina akoida priority pibirakadraba adugi piba pidab jung laithokradana akoigi net thingbaje maram sungcha chade aduna net thingbagi kanojimaga khudakta hantokpiu siaraga simarta hapu koibunga